avant d'acheter ma carte vermeille pour faire des voyages au soleil, pour rentrer dans ma tour d'ivoire, pour enfin jouir de mes avoirs, avant que ma tête soit ramollie, avant que mon corps ait trop vieilli, avant que les vers me ponctionnent. Je voudrais qu'on éclaire ma route, que l'on m'explique une fois pour toutes comment l'État ça fonctionne, ce gros machin mystérieux qui fait que les gens sont pas heureux. Je dis avant que ma voix ne se perde, l'État, c'est l'état de merde. Dire que l'État eschatologique, c'est pas vraiment très sympathique pour la vraie fiance, le vrai crottin qui engraisse si bien nos jardins. Comparer l'État à des tas de bouse, de purin et de lisier, c'est négatif comme postulat. On est quand même les héritiers de la grande révolution que le monde entier nous envie. Mais la pauvre vieille pervertie, épuisée par la confusion, n'a plus vraiment grand-chose à perdre. L'État, c'est l'état de merde. L'État, après tout, c'est virtuel. C'est comme le bon Dieu et ses saints. Ça n'a pas d'existence réelle. Ça sort de nos esprits malsains. Mais ça commande à la justice. Ça fait la loi et la police. Ça joue avec le nucléaire. Ça décide si on fait la guerre avec l'argent des citoyens. Avouez que c'est quand même pas rien. Faut croire qu'on a l'esprit patraque pour supporter de telles arnaques. Mais aussi je t'en aime bien marcher dans l'état de merde. Ça fait 60 ans que je respire, et plus ça va, plus ça empire. Hier, pour former ma jeunesse, j'ai eu ma petite guerre coloniale, et puis 40 ans de promesses, raison d'état, discours moral, xénophobie, exclusion, gouverné par des maquignons. On se demande qui les a mis là. Parmi c'est vous, c'est nous, c'est moi. Demain l'Europe du capital, la flexibilité mondiale. Désespéré, je m'asphyxie dans l'état de merde. Désespéré, je m'asphyxie dans l'état de merde. Désespéré, je m'asphyxie. Désespéré, je m'asphyxie. Désespéré, je m'asphyxie.